Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Куд-ог иворъёс сярысь нырысь вакчияк. Сьӧлтаысь Узи гуртын чагыр эстӥськонэз 10 ар возьмало ни. Малы сыӵе кема но ку газ пыроз коркаосы, вералоз Юргис Алексеев. Ижкарысь кунэм академилэн историез портретъёс пыр, авторез Пётр Ёлкин. Туспуктэмъёсын галереяез усьтонэ вуылӥз Светлана Добрякова. Нош Светлана Оконникова Чурысь пиналъёслэн шумпотонъёссы сярысь вералоз. Татын но быдэс шаерын сямен ик нылпиосты утёнъя калыккуспо нуналлы сӥзем праздник ортчиз. Кунысь улосъёслэн кусыпъёссы выль сямен азинско. Таяз радэ вераськон мынэ дышетсконниос сярысь. Школаослэн проектъёссы огазе федерал реестре люкамын. Отын али 120 ӵектосъёс. Соос пӧлысь куинез проект Удмуртиысь. Одӥгез ӵектос тунсыко луиз бускельёсмылы, вазиськиз Марий Элысь кивалтэт. Йошкар-Олаын берло 20 ар ӵоже одӥг дышетсконни но ӝутэмын ӧвӧл. Табере югдур воштӥськыны быгатоз. Лэсьтӥськонъя элькун министерствоын пумиськон ортчиз. Отын школа ӵектосъя ужкагазъёсты бускельёсмылы сётӥзы. Федерал реестре озьы ик пыриз Алнашын пуктоно дышетсконни, со 500 интылы чакламын. Школаос лэсьтыны чакламын озьы ик Кезын, покчи классъёслы чаклам пристрой Сьӧлтаын. Вераськон мынэ на Можгаын ӝутоно дышетсконни сярысь. Туэ лэсьтэмын луоз одӥг школа, со Ижкарысь Столичный микрорайонын интыяськоз. Туннэ дорамы ужбергатӥсьёслэсь эрикрадъёссэс утёнъя Россия президент дорысь уполномоченной ужаз. Борис Титов Удмуртилэн тӧроеныз Александр Соловьёвен пумиськылӥз. Кивалтӥсьёс шаерамы ужбергатон удысын югдур сярысь вераськизы. Элькун тӧро верамъя, туннэ пичи но шоро-куспо ужбергатон ассэ умоен шӧдэ. Миым пичи но шоро-куспо ужбергатон удысын тыршисьёс 8,5 процентлы йылӥзы. Со 57 сюрслэсь ятыр предприятиос но огазеяськонъёс. Пумиськонын сюлмаськытӥсь ужпумъёс сярысь но вераськон мынӥз. Соос банкъёсын кредит басьтыны луонлыкъёс ӧвӧлэн, трос эскеронъёсын федерал катъёс вошъяськемен герӟаськемын. Чагыр эстӥськон гумыосты кыскон элькун программая кык ар ортчыса, Удмуртиысь ог 70 процентэз улосъёсы, 70 процентэз улосъёсы газ вуоз. Газификация нуиське бюджет чотын, озьы ик бюджетэ пыристэм фондъёсысь но улӥсьёслэн коньдонзы уже кутӥське. Туннэ вань ёросъёсы чагыр эстӥськон вуэмын ни. Озьы ке но, 44 процентэз гуртоос корказэс пуэн шунто ай. Туэ газ вуоз Сьӧлта ёросысь Узи черкогуртын улӥсьёс доры но. Узие вуылӥз Юргис Алексеев. Сьӧлта ёросысь Узие но со котырысь гуртъёсы чагыр эстӥськон вуоз шуыса кивалтӥсьёс вазенгес оскытӥзы ини. Нырысь ик азьмынӥсь гурт предприятиослы газ кыско шуэменызы. Со понна «Звезда» возёс пудо лыдзэ но, ваньбур поттонзэ но йылэтӥз. Оскытэмзы дасо аръёс ортчыса гинэ быдэсмыны кутскиз. Кылем ар сӥзьыл черкогуртэ газ вуиз. Нырысь ик сое ас вылазы шӧдӥзы пиналъёс но дышетӥсьёс. Школа газэн эстӥськыны кутскиз. Таиз арлэн кутсконаз газ пыриз та дыре лэсьтӥськись-выльдӥськись черке. Шуныт сётон храм пушкын ужъёсты азьланьтыны юрттӥз. Туэ гужем чагыр эстӥськон нимаз юртъёсы пыроз ини. 75 хозяйство мылкыд каре гуртаз газ пыртыны. Туэ сыӵе бадӟым уж луоз, кыстӥськоз. Бадӟым планы, что туэ калык газэн уже Выль ар пумиталозы, да. Газэн эстӥськонэз гуртоос валамон ини чидатэк витё. Газ кыскон дуно сылэ ке но, пайдаез пусйымон. Если умой шуо, так ми но, милемлы но, значит, умой луоз. Капчигес, конечно. Тоже так и деревняын секытгес, ведь тудо сюдоно, султоно, вазь да ещё гур эстоно на, а татын уже одӥгез хоть ичиалоз уж. Шунытэн шугдом, шунытэн султом. Вот соиз понна. Кемагес изём но, кӧлом-а шуод. Газ кыскон трос пайдаен берытскоз интыысь гурт возёс понна но. Кылсярысь, зерносушилкаоссэс газэн эстонэ выжтозы. Кизер эстӥськонэн ужатон дуно усе. Со сяна, КЗС-ын температура вылӥ луэмен кидыс дасян ласянь шугъяськонъёс кылдо, ю-тысьлэн ӟечлыкез кулэсме. Газ вуэмен таӵе шугъяськонъёс уз кылдэ ни. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 50 миллион манетлэсь трос уксё берытскоз Ижкарын улӥсьёслы. Берыктоно коньдон чакламын шуныт сётон вакытэ шуг югдуре сюремъёслы. Удмуртиысь валтӥсь госжилинспекторлэн Марат Исмагиловлэн верамезъя, берыктоно коньдонлэн быдӟалаез будоз на. Марат Исмагиловлэн верамезъя, шуныт но пӧсь ву сётонъя ужпумъёс кылдэмын вал ӝыныезлэсь ятыраз Ижкарысь юртъёсын. Вераны кулэ, компенсацилэн быдӟалаез нимысьтыз котькуд квартирая поттӥське. Нырысь ик списокын 990 юрт вал ке, табере 1600 трос этажъем коркаос. Шаерысь тэльёсты чакласа возёзы авиапатрульёс. Соос тылпу поттон учыръёсты ӝоггес шараяны юрттозы. Нюлэс возёсъя министерствоын пусъё: шаермы тылпуосын герӟаськем вылӥ классъем кышкытлыко улосъёс пӧлы пыре. Авиапатрульлы луыса кӧня ке учыръёс шараямын ни. Тылпуос пусъемын Яган но Сарапул лесничествоосы пырись тэльёсын. Кун служащийёслэн пенсие потон арлыдзыя кат улонзэс воштоз 22 сюрс котыр шаерын улӥсьёслэсь. Тодады вайтом, кун азьмурт федерал катъёсы воштонъёс пыртон пумысен ужкагазъёсын киньыртэмзэ кельтӥз 23-тӥ куартолэзе. Валтӥсез воштон сярысь верано ке, кышномурт чиновникъёслэн пенсие потон арлыдзы 63 арес пусъемын, воргоронъёслэн 65. Но вераны кулэ, арлыд шуак уз буды, арлы быдэ ватсаськоз куать толэзь. Озьы воргорон чиновникъёслэн пенсие потон арлыдзы вить арлы будоз 2026-тӥ, нош кышномуртъёслэн 2032-тӥ арлы. Та воштонъёс чакламын кун но муниципал служащийёсъя. Татчы ик пыро депутатъёс, улос кивалтӥсьёс но соослэн кивоштӥсьёссы, судын, избиркомын ужасьёс. Таӵе вамышез валэкто пенси фондэ вуись коньдонэн. Чакламъёсъя, вуоно арын ни бюджетысь 600 миллион манет шыръямын луоз. Туннэ нылпиосты утёнъя калык куспо нунал. Солы луыса быдэс шаерамы пӧртэм ужрадъёс ортчизы. Та праздниклы нимысьтыз дасяськизы Якшур-Бӧдья ёросысь Чур школаын но. Нылпиосты утёнъя нуналэ Чур школаысь дышетскисьёс но дышетӥсьёс куное ӧтизы тэшкыльёсты, туэ нырысетӥ классэ лыктӥсь покчиосты. Соослэн шудо ымныръёссы сотэк но шулдыр нуналэз эшшо но яркыт каризы. Бадӟымгес пиналъёсын ӵош соос тунсыко шудонэ пыриськизы. Пиналлэн нуналыз бере, ну, сыӵе ик праздник но шулдыр мед луоз шуыса, трос кырӟанъёс вал, эктонъёс вал туннэ соослэн ини. Ну, малпасько, валалозы, что самой счастливой дыр туннэ кутске, каникулъёс. Туннэ нунал нылпиос понна кык полэс шумпотон вае. Уго ваньмыз: кузьымъёс, пальпотонъёс, шунытэсь кылъёс соослы гинэ. Дышетсконэн герӟаськем сюлмаськонъёс ортчемын. Азьпалан куинь толэзь шутэтскон. Чурысь пиналъёс каникулъёссэс нырысетӥ нуналысен пайдаё ортчыто. Та школалэн стадионаз туннэ нуналысен ини спортивной площадка ужаны кутскоз. 10-тӥ классын дышетскисьёс котькуд нунал 5 часысен 8 часозь вань мылкыд карисьёсты витё. Тазалыксэс утем сяна, пиналъёс пӧртэм шудонъёсын шудозы. Площадка ужалоз толэзь ӵоже. Витё школа стадионэ анай-атайёсты но. Яратоно адямиосын ортчытэм минутъёс пичи адямилэн улоназ вунонтэмесь кылё. Светлана Оконникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Школаос бордын ужась лагерьёс котькуд ас сямен дышетсконни бордын усьтэмын. Гракын гинэ соос 10, отын 6-ысен 15 аресозь пиналъёс дырзэс пайдаё ортчытозы, шутэтскозы, тазалыксэс кыдатозы, арлыдоослы юрттозы. Бадӟым Вожой школаысь дышетӥсьёс ньылетӥ арзэ ини инвожо толэзе шутэтскон лагерьын ужало. Мукет аръёсы сямен ик, азязы бадӟым ужпум пукто нылпиослэсь тазалыксэс юнматон. Соин ик трос саклык висъяло витаминэн узыр сионлы, омырын шудонъёслы, пиналъёслэсь мугорзэс кыдатонлы. Олокыӵе но олимпиада кариськом, малые олимпиады, большие олимпийские игры кариськом, весёлые старты но, футболъёс но, комический футбол туж ярато. Нылпиос мылокыдо лыкто шутэтскон лагере. Туэ 40 кузя люкаськизы. Анай-атайёслы но дуно уг усьы, смена понна 500 манет тыро. Тодэ ваёнъёссы нош пиналъёслэн солэсь трослы дуногес. Можгала ветлӥмы, грибы шудылӥмы, футбол шудӥм, футбол шудӥмы. Выль эшъёсын тодмасько, выль игра, шудонъёсын дыр, выль конкурсъёсын, спектакльёсыз ми пуктыломы. Азьло аръёсы одно ик походэ тыршо вал ветлыны, шур дуре пыласькыны. Туала куронъёс нош инкуазе потаны уг лэзё, соин тросгес школа котырын возиськоно луэ. Ветлӥськом ми прудэ, соин йырин гинэ луэ милям. Лепить кариськом отын, глинаослэсь шудонъёс лэсьтӥськом, пӧртэм арбериос. Татчы вайиськом, татын ещё буяськом. Тазалыксэс утён сяна, лагерьысь нылпиос одно ик гуртысьтызы пересь ветеранъёс доры юрттӥськыны ветлозы, концерт дасялозы, куинь арня куспын ватэм быгатонлыксэс усьтозы. Шутэтскон дырзы пайдаё но шулдыр ортчоз. Александр Бекузин, Ольга Ардашева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь кун эм академилэн историез портретъёс пыр, озьы кӧня ке кылын вераны луоз Россиысь сӥё-дано суредасьлэн, Удмуртиысь калык художниклэн Пётр Ёлкинлэн эм академиын усьтӥськем адӟытонэз сярысь. Туспуктэмъёсын таӵе галерея Удмуртиын нырысетӥез. Учкисьёс пӧлын вал Светлана Добрякова. Адямиез яратон, солэсь лулпушсэ валан, сыӵе сямъёс гинэ валто художникез портретъёс кылдытыны. Ӵапак сое пусйизы Россиысь сӥё-дано суредасьлэн Пётр Ёлкинлэн эм академиын портретъёсын галереяз усьтонэ лыктэмъёс. Пётр Ёлкин эм академиысь тодосчиослэсь туспуктэмъёссэс суреданы отысь ректорлэн Николай Стрелковлэн куремезъя басьтӥськиз. Мон, конечно, ӧй оскы вал, ӧй но малпасал, чтобы, вот, скажем, аръёс ортчозы, да, и мынам кылдоз галерея луыны может со портретъёслэсь. И али татын 32 портрет. Конечно, мон солы туж шумпотӥсько, на самом деле, вузъёс пӧлын но, ведь институтъёс пӧлын Удмуртиын таӵе галереяос ӧвӧл на. Кызьы пусъе суредась, та ужъёс ноку вунонтэм полк кылдыто. Одӥгез соос пӧлысь Владимир Савельев, со асьме пӧлын ай. 1975-тӥ арысен 15 ар ӵоже шаерысьтымы тазалыкез утёнъя министр вал. Портретын ӵапак со вакытэз пуктэмын. Художниклэн гожъяськон манерез сярысь Владимир Савельев тазьы вера: портретысь тусбуйын лулпуш дунне адӟиське. Вот пушсэ учкыса, мон валасько асме. Мон такой доброжелательный. Желаю, чтобы люди были здоровы. Адямиос меяз висе, висисьёслы любое время помогать карыны. Вот тӥни сыӵе туслы кельше. А так, мон старец сыӵе ӧвӧл ини. Портретъёсты кылдытонын Пётр Ёлкинлэн нырысетӥ юрттӥсез луиз кузпалыз Валентина Ёлкина. Ӧнерезъя эмчи, йылпумъяз та вылӥ дышетсконниез, отысь вань профессоръёсты тодэ. Мон солэн первой критикез, шуом. Со куке фотографизэ басьтэ адями, ну, профессор, кудӥз ӧвӧл ни, шуом, со гожтэ портретсэ фотографиысь. Мон учкисько, кыӵе фотография, кельше-а, уг-а, и со кутске лэсьтыны зарисовка. И сразу уже мон учкисько, кельше-а, уг-а. Та ужрадэ Пётр Ёлкин вуж киын ӧз лыкты. Табере эм академиысь одӥгаз борддорын удмурт шаерлэн туж пичи люкетэз син шорын улоз. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижысь урамъёсын мылкыд сётӥсь гожтэмъёс кылдӥзы. Карын улӥсьёсты городлэн вордскем нуналэныз удмурт но ӟуч кылын ӟечкылало. Кык кылын гожтэм сяна, суредэз но удмурт нылашез возьматэ. Ватсалом на, праздник кык арня ортчыса радъяськоз. 12-тӥ инвожое карлы 256 арес тырмоз. Котьку сямен, та нуналэ ярмаркаос, шутэтскон интыос радъямын луозы. Нош ӝытазе улӥсьёсты салют шумпоттоз. Та нуналэ ик Ижкарын ортчоз Гербер шулдыръяськон но. Удмурт праздник котьку сямен радъяськоз «Авангард» ульчаысь кызьпу арамаын. Туннэ нуналысен усьтӥське Ижкарысь пляж. Октябрь ёрос администрацилэн ивортэмезъя, туэ пыласькон интыез дасяны но сое гужем ӵоже возьыны 350 сюрс манет висъямын вал. Пляжез утялтыса но чакласа возёз конкурсын вормем подрядчик. Со вылын луоз кылиськон, дӥсяськон интыосты дасян, юон вуэз дырыз дыръя ваён, пиналъёслы пыласькон интыез дасян но чаклан, туалетъёсты утялтон. Пляжын озьы ик чакламын луоз пӧртэм спорт шудонъёслы интыос. Нош куазь ву дурын шутэтсконо кадь ӧвӧл. Синоптикъёс верало, тужгес но кезьыт нуналъёс туннэ но ӵуказе луозы. Уйёсы уйпал ёросъёсын термометръёс 0, куд-ог интыосын 2 градусозь кезьыт возьматозы. Ӵуказе нуназе туннэ сямен ик тӧл уйпалась пельтоз, но ӝытлы со воштӥськоз, лымшорысь шуныт ваёз. Термометръёс 18 градус котыр возьматозы. Нош арня пумын инбам пилимо луоз но уз зоры, омыр 22-23 градусозь шуналоз. Таӵе иворъёс вуттӥзы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс туннэ. Вылез адӟытонмы эфире потоз ӵуказе ӵукна. Пумиськытозь.